ទីតាំង ABA 24 និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333ឬ 1800 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 24 និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333ឬ 1800 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 24 និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការ
អនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333 ឬ 1800 203 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333 ឬ 1800 203 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333 ឬ 1800 203
203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលចិត្តលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333ឬ1800 203 203លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលចិត្តលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333ឬ1800 203 203លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលចិត្តលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីក I would like to pay my highest respect to Excellency, Honorable guests, ladies and gentlemen. Welcome to the official commencement of Reverse Innovation Cohort 5 Reverse Pitch Day.
On behalf of the organizer, I would like to pay my sincere gratitude and warmly welcome His Excellency Dr. Tang Wen Lee, Executive Director of the Startup Center. Thank you. Ms. Pong Saraychit, Business and Networking Officer of Khmer Enterprise. Ms. Thiam Romani, EVP and Chief External Affairs Officer, Regional Manager of ABA Bank. Thank you very much for joining us today. It is my great honor to welcome you to this morning event. My name is Ray Bomei, a Startup Program Associate at the Startup Center, and I will be the host of today's event. Before we officially start the event, please allow me to provide a brief overview of the Reverse Innovation Cohort 5, or in short we call it RI. RI is a 3-month intensive accelerator program dedicated to address critical industrial challenges, empowering startups and innovators to create groundbreaking solutions in order to address the market challenges. Aligned with the government vision for economic development and digital transformation, RI recognizes the pivotal role of startups in driving innovation and reshaping the futures of Cambodia toward digital economy. As RI prepares for its 5th cohort, the program expands its focus from fintech to broader range of sectors, fostering partnership between domain experts and innovators to develop transformative services in response to evolving markets. In the next agenda item, our program lead will present you in a more comprehensive information about the program as well as what it's hoping to bring to our transformative ecosystem. On a side note, may I kindly request Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, to kindly put your mobile devices on mute for the duration of event. Your cooperation is greatly appreciated. Please kindly be informed that the Reverse Innovation Cohort 5 Reverse Pitch Day is being broadcasted live on the official Facebook page and Telegram channel of the Startup Center. On behalf of the organizer, I would like to respectfully inform that Reverse Innovation Cohort 5 is organized by the Ministry of Economy and Finance and the Startup Center and co-organized by Khmer Enterprise. Within this cohort, we are honored to have ABA Bank as our diamond sponsor. We would like to express our sincere gratitude to ABA Bank for their generous support. We would also like to extend our appreciation to our domain experts who are joining us with this cohort, including ABA Bank, Capia Cyber Co. Ltd., Eurochem Agribusiness Committee, ERP Campus, and Big A Co. Ltd. Additionally, we would also like to thank and give our acknowledgement to our media partner, Press News. Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, before starting the event, please kindly allow me to provide the outline of the agenda today. We will start the event with the national anthem of the Kingdom of Cambodia. After the national anthem, we will observe 1 minute in silence to pay our tribute to our brave soldiers who have sacrificed to our nation during the recent border conflict. Our first agenda is the welcoming remark by Ms. Thiam Romani, EVP and Chief External Affairs Officer, Regional Manager of ABA Bank. Following by the second agenda, which is another welcoming remark by Ms. Pong Saraychit, Business and Networking Officer of Khmer Enterprise. In the third agenda, there will be an opening remark by His Excellency Dr. Tang Wen Lee, Executive Director of the Startup Center. Then we will move to the following agenda, which is the program orientation delivered by Mr. Sato Biret, the program lead of Reverse Innovation Cohort 5. Next on the agenda, we will watch a short highlight video about the program. After the highlight video, we will have a photo session. And then we will have a 20-minute coffee break. After the break, there will be a brief introduction to our domain expert. After the introduction, we will start the challenge statement presentation by Mr. Oi Chi Hieng, Head and Light Business Leading Department of ABA Bank, who will present us the challenge statement on inclusive digital finance and informal economy. After that, there is another presentation on the challenge statement on combating the rise of online scam by Mr. Ung Po Hai, Managing Director of Capia Cyber Co. Ltd. The next challenge statement on simplified ERP statement for Cambodian SME will be presented by Mr. Non Sapanon, founder of ERP Compass. Then we will have another presentation on the challenge statement on unlocking Cambodian talent and artist industry by Mr. Tin Komain, founder and managing director of Big A Co. Ltd. After that, we will have another presentation on the last two challenge statements, including market access for smallholder farmer and last mile logistics for rural area by Mr. Chan Sarai Vice Chairman of Eurochem Agribusiness Committee. And before concluding our event, we will have a session to present the appreciation gift to our domain expert and another group photo. And then we will close the event.
Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, to officially start our event, please kindly rise for the national anthem of the Kingdom of Cambodia. And border conflict. Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, within the agenda, we will have the welcoming remark delivered by Mithiam Romani, EVP and Chief External Affairs Officer, Regional Manager of ABA Bank. Without further delay, may I please kindly invite Mithiam Romani to the stage to deliver the welcoming remark. Good morning. First of all, good morning, His Excellency Dr. Tang Ngun Lee, Executive Director of the Cho Startup Center, and Ms. Phung Saray Chiet, as a Business Networking Officer. And all the distinguished guests, entrepreneurs, innovators, ladies and gentlemen. On behalf of ABA Bank, it is my great honor to join you today at Reverse Innovation Cohort 5 organized by the Cho Startup Center. We are proud to be here not only as a partner, but also as a diamond sponsor of this event, because the innovation has always been at the very front of ABA's journey. Reverse innovation is a powerful concept. It challenges us to use that solution do not always have to come from the largest economy of the most developed markets, but instead they can emerge from the ground up, from communities, from startups, from countries like Cambodia, and where these solutions are built to address a real and everyday challenges. They have the potential to scale globally. Cambodia today is a place of tremendous opportunity with a young and dynamic population, growing digital infrastructure, and a vibrant entrepreneurial ecosystem. We are no longer only adopting global ideas. We are creating our own, and these ideas born here can actually inspire and change well beyond the borders. At ABA Bank, we know this journey very well, because from a small institution the last 2 decades ago, we have grown to becoming Cambodia's leading digital banks today, serving millions of customers nationwide. We did this not just by following, but by pioneering digital financial solutions.
making the banking more accessible, convenient, and especially inclusive. That is, in essence, reverse innovation, what we are having the program today. So starting locally, solving local needs, and building models that others can actually learn from. But innovation does not happen in isolation. It requires an ecosystem, and the one ecosystem where startups, financial institution, regulation, and investor comes together to nurture bold ideas. This is why ABA is proud to support this event to empower young innovators and to encourage collaboration and to be part of the platform that turn ambition into action. To the entrepreneurs here today, your creativity is Cambodia's greatest asset. So I encourage you to continue thinking differently, challenging norms, and addressing the platform that matter most. The solution you design here can go on to change industries, markets, and lives across the world. At ABA, we see ourselves not only as a bank, but as a partner in innovation. So we are committed to supporting initiatives that drive progress, foster responsible growth, and position Cambodia as a hub of ideas and opportunities. In closing, let me thank the Cho Startup Center and all the teams for bringing us together, and all of you for your dedication and vision. Together we can transform Cambodia from a consumer of innovation into a global contributor of innovation. We wish all the shortlist candidates and the startups here today good luck in your journey to success. Thank you. Yeah. Thank you very much, Ms. Thiam Rumnia, for your warm welcoming remarks. Now, may I please kindly invite Ms. Pung Sarajit, Business and Networking Officer of My Enterprise, to deliver a welcoming remark. First of all, good morning, His Excellency Dr. Tang Won Lee, Executive Director of the Cho Startup Center, Ms. Thiam Rumnia, EVP and Chief External Affairs Officer, Regional Manager of ABA Bank, Excellency, ladies and gentlemen, judges, mentor, and distinguished guests. It is such a great honor for me today to represent Khmer Enterprise, given a welcome remark for the Reverse Pitch Day. I would like to express my appreciations to the Cho Startup Center, supporting partners for organizing the program Reverse Innovation Cohort 5, which continue to play an essential role in fostering innovations and entrepreneurship in Cambodia. The Reverse Innovation Program serves as a platform that enables addressing the real-world challenge with the real-world solutions by empowering startups to grow into a robust business capable of making meaningful contributions to Cambodia's economy. For Khmer Enterprise, or we know as KE, is a trust fund created by the Royal Government of Cambodia to work directly with startup and SME, partner institution, stakeholder to build a vibrant ecosystem, entrepreneurial ecosystem in Cambodia. And the collaborations with the Cho Startup Center has been instrumental in driving meaningful impact and achieving shared goals within the startup community. So far, through the collaborations between Khmer Enterprise and the Cho Startup Center, we have achieved several key programs, including Digital Platform Accelerator Program, Digital SME Accelerator Program, Turing Hackathon, Startup Exposure Trip, and Reverse Innovation Program. Khmer Enterprise recognized that Reverse Innovation, a 3-month accelerator program, is a strategic initiative to support startups in developing innovative solutions to address market challenges with insights from domain experts. As part of our mission to design initiatives that strengthen startups and SME in product development and market expansion, this program strongly aligns with our objective.
In particularly, Cohort 5 addressed critical areas such as inclusive digital finance, online safety, agriculture market access, rural logistics, and SME digitalization sectors. Moreover, it complements the government strategy by driving digital transformation, fostering resilience, and supporting sustainable growth across multiple industries. A reflection of why my enterprise view the necessity of this program and we still become the co-organizer since Cohort 1 is because, firstly, Reverse Innovation directly tackle Cambodia's pressing challenge by generating solutions that are affordable, practical, and culturally relevant, ensuring they truly fit within our local economic and social context. Secondly, the program plays a vital role in strengthening Cambodia's innovation, ecosystem, and entrepreneurial capacity. By nurturing local talent and expertise, we reduce reliant and imported solutions while positioning Cambodia's startup to develop innovations that can one day scale and be exported to regional and global markets. Finally, Reverse Innovation not only strengthens our local startup ecosystem, but also integrates Cambodia into a global innovation network. It creates opportunities to both share our homegrown successes and learn from international best practice, elevating Cambodia's presence in the global entrepreneurship landscape. In conclusion, Khmer Enterprise would like to express gratitude to our esteemed partners, the Joe Startup Center, ABA Bank, and other supporting partners for their vital initiative that continue to support this program. We hope that today's event, through its presentation and discussion, will inspire fresh ideas and provide valuable input for innovators, startups, students, emerging business group, and all stakeholders here today. Finally, Khmer Enterprise wish His Excellency and distinguished guests, judges, mentors, and all participating startup and business team lasting happiness, good health, and success in their venture. Thank you very much. Thank you very much, Ms. Rajit, for your insightful remark. Now, on the agenda, we are honored to have His Excellency Dr. Tang Wen Lee, Executive Director of the Joe Startup Center, to deliver an opening remark. I'm not sure why my colleague would like to run this program in English, actually. I see not so many foreigners, right? Earlier this year, we published a research called Founder Outlook that we study from the perspective of a different current startup CEO. And it turns out that one among those finds out, they request us to run a program mainly in local language so that they can absorb better, they can pitch better, not see us as a disadvantage during the pitch where a young entrepreneur can speak English fluently while a bit older one could lag behind in this category. But doesn't mean that their solution, their product are bad at all. But I mean, the Startup Center, perhaps we need to position ourselves in the middle because, I mean, during the program, there will be a dual language to be offered because there are foreign mentors, foreign speakers, and perhaps in the coming future you will pitch in front of foreign investors too, right? So be prepared for yourself ahead. It would be a gradually advantage in this case as well. But well, I mean, since the program is organized in this way, so that is just a short opening remark. So first of all, I would like to respect to Ms. Phuong Sirajit, Business and Networking Officer of Khmer Enterprise, Ms. Thiam Romani, Chief External Affairs Officer of ABA Banks, distinguished guests, startup ladies and gentlemen. I am very honored to stand in front of you and see both familiar and new faces, which kind of good, right? I mean, all new faces, meaning that the ecosystem is start growing, meaning that it can attract more new startup to at least show their passion for the journey of entrepreneurship. And the familiar faces, because they used to be the startup in the past, in the previous cohort, in the previous years, and now they mature. They wanted to share and contribute their domain expert into this community. I mean, it's quite good, I would say.
Yes, I would say. And reverse innovation, which is it is one among our flagship program because of the complexity, the length of the program. The Startup Center can commit to run such kinds of events only 2 per year because it's gonna take around 4 months, per program in order to rearrange it from the call for application to the final pitch day. And the first semester, we've already finished digital platform accelerator already, and now coming to the second semester where we are going to run these events. And it's gonna be last for 3 to 4 months. Hopefully that we can finish by end of November or early November this year. So reverse innovation is really unique in a way that the challenge normally coming up from the startup themselves in a typical startup world. Reverse in a way that if that challenge is really complicated, that startup themselves are not experienced enough in their working career, in their daily life. So by not asking the industry, the corporation, that they already familiar with this space for a while but fail to solve it because corporations we consider like an elephant, like they big, bulky, and sometimes they cannot tweak a small thing. And this is where startup can come to help this big corporation. So the idea of the reverse innovation is not that new. I mean, it has been in the academic for a couple of years already, but not so many institutions apply that kinds of concept. And as of now, to my best of my knowledge, I think only the Startup Center in Cambodia that really committed to run this program for 5 years straight, up to cohort 5 right now, as you can see it. And we always partner with bank, MFI, insurance company. I mean, a big names in Cambodia to provide some sort of challenges that they faces. And then the startup can pick up their challenge, tweak a little bit here and there, and then they can solve it. Hopefully that they can join acquisition or maybe provide an isolated solution to the industry and also to the market as well. Of course, this model isn't perfect. We need to shape over the year. And this year marks as a new major milestone where we tweak a little bit about this reverse innovation while maintaining the core concept. Reverse still reverse, but we tweak in a way that a big corporate provide the challenges, but we will invite the domain expert. As you can see over there, there are ABA Bank, Garpia, Eurocharm, ERP, and also Big 8. We consider them as the domain expert, and then they can tweak the challenges so that it would be easy to guide a startup if they are interested in one among those challenges. Not really 100% fit, but at least they can shape a little bit in order to improve their market fit when they launch their MVP in the coming months or coming years. So that is the ideas of this reverse innovation program. I hope that this model will bring fruitful to startup and also our team to learn from the experience, and hopefully that it would be so the better result compared to the previous year that we run so far. So that is about the program. And this year, I think we still receive a very strong interest from the startup community. We received 53 applications, and we selected only 9 to join that program. So it's less than 10% the acceptance rate. I mean, it's quite strong. It's still quite good. And hopefully that they will be with us for the rest 3 months, and at the end of the day, we can see all that faces again to pitch in front of our judges. And I will be with Ms. Tim Romani, with perhaps Ms. Pung Sarajit once again on the final day to really witness your growth, your outcome after 2 or 3 months accelerated with us. The Startup Center still committed to be remaining a launch pad, I would call, for a startup. We have been established for 6 years now, and we still being strong in the startup space. And this strong is not
through my commitment or our commitments alone, but it coming from a collective effort of the ecosystem. We have corporate, we have command enterprise, we have banks, we have ABA, we have other partners, we have startup, we have mentors, and we try to compile all these things into one platform called Startup Cambodia, where you can utilize that kinds of resource and still runs that kinds of program, not only accelerator program, but also hackathons, and other small gathering events, networking, so forth and so on. It's just to trigger that community, not to be so silent, not to be that, right? You know, CEO Larry, CEO of the Oracle, a big company in the United States, he used to say that, I mean, sometimes you need to wake up, especially a startup not in a major market like the United States, but start up something like in Africa, in Southeast Asia, where we really do not have a big competitive advantage compared to them. Wake up in the sense that we are not really compete with the world, but at least compete with our own context, our own market in Cambodia. If we do not wake up, I mean, the answer is when, right? You can see that the tensions and the conflict between Cambodia and Thailand in the past month. Now, the rising of patriotism is really high, right? And I mean, we can maintain this as long as we can have more products, more service, be locally and available in Cambodia. So startup is not really that, we call it SME or small and medium enterprises, but at least they are unique in their own way that really contribute to something that being lacking and being demanding in this market, especially when this tension has happened, and perhaps will be continue for a few months and hope that it will be resolved quite soon so that we can come to peace together in the coming months, or maybe, I don't know, but hopefully that it will be end soon, that kind of conflict. But at least startup have a good chance to position themselves in this space, at least to attract the local market before they can continue to the other regional and also the global market, right? Because you know, if you are, I think if you have a crazy idea where you wanna compete with the world, I don't think that you would launch your startup in Cambodia. Definitely not, I would say. I mean, just to be honest, we need to be very, I mean, how can I say, pragmatic, understand our context, understand our situation, and the way that we move. Perhaps you might launch at least in Singapore because it would be easy for you. I mean, there's no need a complex visa, and we are Asian. Open a company there, it just 1 or 2 days, very quick. It would be easy, right? And also you bring your identity of your business too. But I think you will see that, well, I mean, why not to try out? I mean, I have some sort of an idea. I want to try out. I have less experience. So startup fail a lot. So why not to join with a local accelerator program like TSC, like Command Enterprise, and the other that you might heard of? And then just to experience, to expose yourself to the kinds of the startup world, how it's being pitched, how it's being manipulated, and how to talk to the investor, just for example. And these kinds of experience, you cannot find something else like, well, I mean, of course you can go abroad and register there, but I mean, China is very slim. But you can take this opportunity that the Startup Center offers. We are not offered alone, as I told you before. Our community contributes a lot to this ecosystem. So please absorb it as much as you can, accelerate it yourself, and hopefully that after a while, you can be a contributor, not an absorber anymore. Something like our senior. I mean, Gapi, used to be our alumni as well. And now they transform not being a startup anymore, but being a domain expert to assist back to the community. I think that is really a good chance, and I'm always happy to see that kinds of thing that really happening in Cambodia, a startup ecosystem at the moment right now. Okay, so I would not go in detail about the program because after this, my colleague will present you about the program, and hopefully that they can present all the things, and you're also familiar with this kind of thing based on our advertisement, based on our announcement, and also with the introduction so far.
One thing that I like to highlight is that the Chutat Center also entrusted by the Royal Government of Cambodia to drafting the national strategy of startup development, hopefully that we can set out by 2026, and perhaps we can last it for 3 years. And this is the first strategy that has not yet been formulated by the government so far. I mean, so far we have, of course, the policy framework on the digital economy, society, digital government. They always mention about a startup, but there is nothing specific policy that related to startup themselves, because there are a couple of things that the community want government to solve. For example, like, what is the status of the startup? Is it a company or is it just a startup? Right? I mean, this question is still puzzling us. I mean, if you are talking to the mainstream ecosystem, of course, they encourage you to register as a company, because without a proper registration, you cannot pitch, you cannot get an investment from the investor. But there are a few cases where private sector complains about our regulation that we need to improve, right? Because open a company right now is quite fixed, because the Startup Center also operating CAMDH online business registrations, and we try to facilitate this very fast. But closing a company, because startup considered mainly a failure, right? I mean, 90% are failed. Is it better? Is it easy to close the companies? That is another question that we need to address in that kinds of policy. And I think there are many more. We already consult with different stakeholders already. I think startup community, startup themselves, university in the previous month, and now we are collecting their feedback, categorize it, and then we will draft to the first draft, and after that we will seek for a multiple round of consultation. I think maybe with you or maybe with the other that are relevant. Of course, they are relevant, including the government and also the private sector as well. So this is the things that I'd like to announce. Perhaps we can see it in early next year to be endorsed by the government, so that we can have a more prosperous and strengthening the ecosystem to support you all. Last but not least, I'd like to congratulate to all the 9 selected. Hopefully that you will stay with us and will be successful. At least you can learn from the experience. You may fail this round, but you will be passed in the next round for sure, as long as you keep trying. That is the entrepreneur mindset that you already have it already, I hope, because that is why you are submitting the application to us. So this program cannot be run successfully without our collaborators, sponsors. Commander Pride, I would call it a long-standing partner. They are with us since day one, right? Since day one. Not only this OI, but also in DPA, hackathons, and the other exported trip to Bangkok. I think before the conflict, we sent them to Bangkok twice already. But this year, because of the conflict, we diverted to Vietnam. Next year, hopefully that we may send you guys to Singapore to see the Block 21 or Singapore Enterprise, at least to get exposed and familiar with the regional ecosystem. And ABA is, I would call, a strategic partner. I mean, there are a lot of things that we have done in ABA, including mobile services. I mean, as a mini app in mobile, and also ABA always sponsor that kinds of events. Sometimes they sponsor ABA, but this year they sponsor OI. And we will use these funds mainly to supporting startup, not for our operation. I mean, we have enough budget to support our operation, but we still lack in terms of equity and in terms of the money to inject it to the startup themselves. So mainly we will use that fund for that kind. We are very transparent for that. Whenever we call for a proposal, we always list what we need and what we already have it, so that you can tap in, right? So thanks a lot for that 2 major organizers and also main sponsor in this program. And I also like to thank the domain expert who maybe spend some time with us for the next 3 months.
and stay with startup as a mentor and also as a guardian so that you can shape them from ideation to MVP, to the minimum viable product that can be launched and after this acceleration program, right? And also thanks to the media partner as well for disseminating the event, and hopefully that you can also not only partner about the institution but also disseminate about the product and the result that a startup can create during the acceleration program with us. So maybe next 3 years, perhaps you can interview with 1 or 2 prominent startups from this, so that it just to showcase how it's going on, and it can be a model for the next startup as well, right? So thanks a lot for that kinds of generous sponsorship to this program. So this is to include my opening remark. I hereby officially announce the launch of the Reverse Innovation Cohort 5. I wish everyone all the best and urge everyone to stay strong amid the current challenges. I hope everyone stays safe and maintain the resilience and unity as Cambodian. Thank you very much. Thank you very much, Excellency Dr. Tangun Lee, Executive Director of the Joe Startup Center, for your insightful and inspiring opening remarks. Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, next on the agenda we have the program orientation delivered by Mr. Sato Vire, Program Lead of Reverse Innovation Cohort 5. Mr. Vire, please, the floor is yours. Check. Okay, so first of all, I would like to pay my high respect to Excellency Dr. Tangun Lee, Executive Director of the Joe Startup Center. Hello everyone. Ms. Poon Sawajit, John Business and Ferreira Networking Pass. of Khmer Enterprise, and Ms. Tim Romani, EVP and Chief External Affairs Officer of ABA Bank. All distinguished guests, startups, ladies and gentlemen. My name is Sato Vire, and it is an absolute pleasure to present you about the Reverse Innovation Cohort 5. Reverse Innovation, or RI, is one of the startup acceleration program that organized by the Joe Startup Center. Before we go in diving, let me briefly about who we are. So the Joe Startup Center, or TSC, is a public administration that under Ministry of Economy and Finance that created to support a strategic government vision of fostering a startup and promoting a digital business in Cambodia. In order to achieve that, we have our own 5 pillars. The first one is startup nurturing. We're nurturing and building a digital startups through our accelerator program. Second, community. We are enhancing the collaboration among stakeholders to build a local, vibrant ecosystem. Next, research. We conduct research, gather data, and policy recommendation to governments. The fourth one is digital platform. We are building and implementing a digital public infrastructure, such as CamDX, CamDigiKey, and Startup Cambodia, and many more. And last but not least, we have Enterprise Go Digital, AGD, which is promoting the digital adoption to SME and all enterprise to enhance their productivity and market expansions. And among that, I myself is under Startup Development Department, which in charge of startup nurturing and community. So how can we support them? We provide a startup support programs. So on the left-hand side, you can see on the national program, we have Startup Cambodia. So TSC have been appointed by government to coordinate the Startup Cambodia along with Khmer Enterprise to build a one-stop information hub that including all the mentors, startup and investor in one platform. And also we have organized a Startup Ecosystem Forum, the annual event to gathering all the ecosystem together. And we have a Startup Station, which is a podcast to share the experience of startup founders. On the second level, we have community program. So Turing Hackathon, which is a 3-day event to gather all the university students and entrepreneurs so that they can expose their idea and collaborate in these events. And next we have Spark Meet, which is a capacity building. And lastly, we have Start a Startup, which is a university tour to university students to expose their brand awareness about entrepreneurship. And on the third level, we have digital content. In addition to organizing the program, we also produce digital content, such as Startup Journey, a documentary of the startup founders' experience, startup unboxings, and Spark Hour, which is a talk show to share
the new innovative of their mobile application and share experience of the startups. Addition to all these events, we have two flagship accelerators. One is digital platform accelerators that we conduct on the Q1 and Q2 of the year. We have completed. And today, where we all come together is reverse innovations. So what is reverse innovations? Reverse innovation is an accelerator that we outsourcing the challenge from company to seek their potential, their current existing problem. And we ask those problems to provide to the startup for their thinking and how they can provide solution based. So normally this reverse innovation is the table turns. Instead of startup pitching their idea and solution, the company pitching them back. That's why they we call reverse pitch day. So in this reverse innovation, we have been conducted since in late 2020 after post-pandemics. At the time, TSC observed and noticed that after the pandemics, there's still lack of a collaboration between the governments, the privates, and startup, especially innovator. That's why we conduct Reverse Innovation Cohort 1, and at the time we conduct through remotely in Zoom as well. And after the first cohort, we believe on this mission, and we still continue to make this event on Cohort 2, Cohort 3, and Cohort 4 until now. So in this collaboration, with these 4 cohort combined, we have received in total of challenge statement 50 challenge in our data pool from 16 challenge owner or companies. So they are providing their challenge, what is they are looking on with their existing problem in their company. And in total of 4 cohort combined, we received 107 applications. And among that, we only select few of them and provide them into our acceleration phase. And those who are complete our acceleration, we are about to become our alumni. So in total, we have 36. And among that, we have provided an equity-free investment or cash prize to them in over 533 million reals. That's amount. And after organizing a 4 cohort already, we have noticed that the current model, the outsourcing the challenge from company or corporate, probably not a good fit yet for this current ecosystem, especially for early stage startup founders. That's why our program committee have been involved in the program and improve the curriculum, how we can support them and make sure that their solution is fit with the challenge and about to launch after the program. So I would like to onboard you with Reverse Innovation Cohort 5. It's a 3-month accelerator program that is designed to support a startup in developing innovative solutions to solve market challenge with insight from domain experts. In this cohort, we have 3 main key actors. The first one is challenge curators. So challenge curator will be responsible for identifying and managing the challenge. And they ask, currently, TSC are the one who challenge curators. But probably on next cohort onward, we can extend invitation to all key partners to become one of our challenge curator along with TSC as well. And this cohort, we have managed the challenge statement from sources. The first one is from the previous cohorts. We have our database with a 50 challenge statement. The second is we identify the current market challenge that we thought that it would be useful and fruitful, the startup can looking on and tackling on. And the third one is we open a market challenge. We believe that TSC probably not a good position yet to cover all the current market challenge. That's why we open for the startup to submit their own market challenge into the program as well. And the second actor is domain experts. So in this cohort, there's no challenge owner, there's only domain experts who have been existing in the current market, have been expertise on this industry. We onboard them to become as an entrepreneur and resident, EAO, so that they can support, provide essential insight to the startup during the whole programs. And lastly is startup themselves. They are the one who are addressing the challenge statement and provide solution and developing a working MVP. So the goal of the program is to guide startup to achieve a challenge solution fit, which means that after the program, their solution is about to work and fit with the challenge, and about to develop a roadmap to launch their MVP and increase traction during the program. And to achieve that, we need to find a good startup candidate.
So there are two sources, two type category, I would say. The first one is the team that already exists in the market, that are currently building this solution that address this market challenge. And the second is a team that just only interested and would like to build a solution during our program. And two of them are from startup, technology company, or innovators. And to make this startup to achieve our goal, we provide a program support to them. I would say I would differentiate into three categories: training and mentoring, equity-free investment, and also all the infrastructure support. So in detail, during these 3 months, all the startup will receive a group training, or support, mentoring, founder relations, free equity investments, all the infrastructure support such as CAMDX, CAMDGK, or Startup Cambodia, AWS Cloud Credit up to $5,000 for the selected startup in acceleration phase, co-working space, and our alumni networks. So our program has been complete with open application phase for 8 weeks. And today we are in the phase of Reverse Pitch Day, the launching ceremony of the Reverse Innovation Cohort 5. And after the coffee breaks, all the experts will do their presentation to show what is the industry landscape on each challenge, and also what is the potential solution that startups should be looking on to add their more ideas. And after the Reverse Pitch Day, by this 5 days onward, we will start with a boot camp, which is the 4 weeks that the domain expert and startup will work together to refine the idea, the solution, and at the end of bootcamp, we will have elimination pitch day. Only those startups that show that their solutions are fit with the challenge that we run through acceleration for 8 weeks. So in this 8 weeks, we will provide more infrastructure support, more training and mentoring by concluding with evaluation pitch day. And the result we will announce on the forward pitch day, to announce the top 5 finalist team. And for the top 5 finalist team, we receive equity-free investments. So in total, we have provided 120 million views to top 5 finalist team that we can take away into 3 awards. The first one, Challenge Champion Award, 1 slot, 40 million views. Second, Strategic Insight Award, 2 slots, 25 million views. And last but not least, Emerging Innovator Award, 2 slots, 15 million views. And this will be provided through the forward pitch day on the last day of the events. And let's see our challenge statement in this cohort. So in this cohort, we have 6 challenge statements plus 1 open market challenge that we have identified. The first one is inclusive digital finance for informal economy. So in this sector, it's focused on fintech and also informal sector as well. The second is combating the rise of online scam, focus on online scamming, since it's really trending in current markets, especially after the border tensions. The third is market access for smallholder farmer, focus on agri-tech. The fourth is last mile logistics for rural areas, logistics and transportation. And the fifth one, simplify ERP system for Cambodian SME on ERP sector system. And last but not least is unlocking Cambodian talent and artist industry in the entertainment industry. And among all those 6 challenges, we have received one another good open market challenge is accelerating Cambodia electric mobility ecosystem with relate to EV industry. It's quite surprising that there's a startup that proposed this solution and they are working on it right now. And as we see that the EV is start emerging, that's why we accepted and shortlist the startup to join our program. And among those 6 challenge statements, we have received all the startup applies except challenge 4, logistics and for rural area. Probably there's maybe hard or difficult to solve, but we're still looking on for more potential startup, probably on the next cohort onwards. So now I would like to introduce to my expert. So please maybe stand up a bit so that maybe one by one I will announce. So that the startup can know you better and can maybe have a quick introduction or catch up during our coffee break as well. So the first one, Mr. Oi Chu Hing from the ABA Banks. Thank you. Next one, Mr. Ung Po Hai from Kapia Cyber.
Thank you. Next, Mr. Nun Supanon from ERP Compass. Thank you. Next, Mr. Ting Coleman from Big 8. Yes, thank you. And lastly, Mr. Chan Swayotan. But unfortunately, due to his schedule out of the country, that's why he could not present today. But he have pre-recorded video through our presentation on this afternoon as well. After the coffee break as well. Okay, so let's back to our open application. So in this cohort, we have received in total of 53, which is the double amount compared to previous cohort and another cohort as well. Normally, it's hard, and we only got around 20, 25. But after we switch our model, we can see there's another increase of application. And among that, we only screening and select only 26 for interview. And among those 26, only 9 startups that have been shortlisted to join our program. So for acceptance rate around 17% or 20%, we would consider to select probably this amount to ensure the quality and make sure the startup can be joined our program through the whole program as well. So now I would like to introduce our startup. Maybe I can count one by one so that you can stand up as well, so that the domain expert and everyone can get to know you. So the first one from Kotlui for business. Thank you. Next, V-Money Mobile. Thank you. So this startup will be tackled on the challenge 1, the digital finance for inclusion for informal economy. The second challenge is Densions. Yes. So thank you. So this startup will focus on combating the rise of online scam. The third challenge, ProHost Official. Thank you. So the startup will focus on agri-tech. Unfortunately, we don't have a challenge 4, so let's move to challenge 5. So first one, OYL Cambodia. Thank you. Next, may I have a Shopee links? Thank you. So OYL Cambodia and Shopee link, we address the challenge on ERP systems. And the sixth one, may I have a next story? Maybe not yet. Okay, and next may I have stage? Yes, thank you. So the startup will tackle the challenge of artists and entertainment industry. It's quite new for me as well to own this influencer and economy. And last but not least, open market challenge. May I have advantage? Yeah, thank you. So all this challenge 1 to 6, we already have our domain expert to support along the way, except on this open market challenge. And in this event, I would like to extend invitation to all our key partners in here, and also our live stream as well, so that if you know someone or have a deep expertise on EV industry, please reach out to me and on my team as well, so we can try our best to support the startup along the ways. And last but not least, at the end of my presentation, I would like to show my gratitude and appreciation to Khmer Enterprise for our long-term partners since cohort 1, as Dr. Tangunli mentioned. They have been support us along the ways, and also from ABA Bank as well, as a diamond sponsor. As I remember, since all I cohort 1, ABA is still there to support us. So this shows that it's not only the first support to our program, but every program that have been running by TSC. And I wish everyone have a good luck, and please have a good networking after this session. Thank you. For a very comprehensive presentation on the program. Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, now I would like to kindly invite you to watch a video highlights on the program prepared by our organizer. Please enjoy. Since its introduction by the Joe Startup Center in 2020, Reverse Innovation has been Cambodia's first ever accelerator to use the reverse model. For 4 successful cohorts, we supported startups in turning bold ideas into real-world solutions. Now, with our 5th cohort, the wait is over. The entrepreneurial spirit is strong and the work is just about to begin. After 4 consecutive years, we're introducing a refreshed concept and curriculum for this cohort.
Welcome to the Reverse Innovation Cohort 5, organized by the Ministry of Economy and Finance and the Digital Startup Center and other key partners. This new concept involves 3 key partners: challenge curators, domain experts, and startups. Let's take a look at the official challenge statements for Cohort 5. Inclusive digital finance for the informal economy, combating the rise of online scams, market access for smallholder farmers, last mile logistics for rural areas, simplified ERP system for Cambodian SMEs, and last but not least, unlocking Cambodia's talent and artist industry. Today, we officially unveil the architects of the future, the selected startups of the Reverse Innovation Cohort 5. And now, let's introduce the domain experts who will be guiding our startups throughout the program. Hello, my name is Chu Hiem. I am the head of Life Business Loan Department from ABA Bank. I am the domain expert for the topic of inclusive digital finance for the informal economy. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំប៉ោះហើយខ្ញុំជា Managing Director នៅអង្គការពារ Cyber អញ្ចឹងខ្ញុំជា Domain Expert នៅក្នុងប្រធានបទ Combating the Rise of Online Scam. Hello, my name is Chandra Ratha. I'm the Vice Chair of the Business Committee of Eurosham. I will be the domain expert for last mile logistics for rural area and market access smallholder farmer. បាទជម្រាបសួរខ្ញុំ សុផាននខ្ញុំជា founder និង CEO របស់ ERP Compass ហើយសម្រាប់កម្មវិធីនេះខ្ញុំនឹងចូលរួមជា domain expert ទៅលើ topic simplify ERP for Cambodian SME. Hello, my name is Tin Goldman, founding and managing director of Big A Ltd. I am domain expert of unlock Cambodian artists and talent industry. Selected startups will advance through the key phases of our program: the 4-week bootcamp, the 8-week acceleration, and the final forward pitch day, where the entire ecosystem will witness the innovative solutions for their selected challenges. A special appreciation to our co-organizers and sponsors who made this program possible. Thank you very much for your kind attention. After the video, we will have a photo session. Therefore, may I kindly invite our guest, Ms. Thiam Romani from ABA Bank and Ms. Pung Trajit to the stage for a photo session, please. And may I kindly invite His Excellency Dr. Tang Nguyen Lee, Executive Director, to join our guest for a photo as well. May I kindly ask Your Excellency and our guest to kindly remain on stage. May I now invite our domain expert to the stage for a photo session as well. Yeah, thank you very much. Kindly be seated. Thank you very much. We have now arrived at our coffee break agenda. Excellency, ladies and gentlemen, we will have a 20-minute coffee break. We also prepare refreshment outside the hall. Please kindly enjoy, and we will see each other again in the next 20 minutes. Thank you. តើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1 ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេង
ដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបងផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបងផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកការតែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333ឬ1800 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបងផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបងផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកការតែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333ឬ1800 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបងផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបងផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នក
ការតាងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333ឬ 1800 203 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកការតាងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333ឬ 1800 203 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកការតាងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស
ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333 ឬ 1800 203 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចវិភាគជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333 ឬ 1800 203 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចវិភាគជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃ
ប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ 010 630 728 098 203 333 ឬ 1800 203 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ 010 630 728 098 203 333 ឬ 1800 203 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់បាទធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងបាទ ABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA បាទមានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនបាទដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសបាទទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ 010 630 728 098 203 333 ឬ 1800 203 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតបាទដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ
ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់ធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA មានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333ឬ1800 203 203លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់ធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចពិភាក្សាជាមួយនឹងABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA មានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333ឬ1800 203 203លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ធនាគារ ABA រងចាំបម្រើសេវាជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកកំពុងត្រូវការកម្ចីសម្រាប់គ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការឬពង្រីកអាជីវកម្មរបស់អ្នកមែនទេឬមួយក៏លោកអ្នកចង់បានកម្ចីអាជីវកម្មដែលមានអត្រាការប្រាក់ប្រសើរជាងកម្ចីបច្ចុប្បន្នដែលលោកអ្នកទទួលបានពីធនាគារឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងមែនទេដូច្នេះហើយទើប ABA ធានាថាគ្រប់ម្ចាស់អាជីវកម្មទាំងអស់ទទួលបានកម្ចីយ៉ាងរលូនអមជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍ពិសេសជាច្រើនដូចជាទី1ធ
ធនាគារ ABA អាចផ្ដល់ជូនលោកអ្នកនៅកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់សមរម្យបំផុតជាមួយនឹងចំនួនទឹកប្រាក់កម្ចីខ្ពស់ព្រមទាំងជម្រើសឥណទានដ៏សម្បូរបែបកាន់តែពិសេសជាងនេះទៅទៀតនោះគឺសម្រាប់លោកអ្នកដែលកំពុងតែមានកម្ចីជាមួយនឹងធនាគារផ្សេងឬគ្រឹះស្ថានហិរញ្ញវត្ថុក្រៅពី ABA ហើយចង់ស្វែងរកជម្រើសផ្សេងដែលមានលក្ខខណ្ឌល្អប្រសើរជាងមុនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កម្ចីបច្ចុប្បន្ននោះលោកអ្នកក៏អាចទំនាក់ទំនងមកកាន់ធនាគារ ABA បានដើម្បីស្នើសេវាបង់ផ្ដាច់កម្ចីនេះបានផងដែរពិតជាងាយស្រួលមែនទែនទី2លោកអ្នកអាចវិភាគជាមួយនឹងABA ដើម្បីរៀបចំការវិភាគនិងរយៈពេលនៅក្នុងការបង់កម្ចីដែលសមស្របអាស្រ័យទៅលើចំណូលអាជីវកម្មរបស់លោកអ្នកកាន់តែងាយស្រួលជាងនេះទៅទៀតនោះគឺធនាគារ ABA មានមធ្យោបាយសម្រាប់បង់កម្ចីច្រើនដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី ABA Mobile តាមទីតាំង ABA 247និងតាមសាខា ABA ទូទាំងប្រទេសទី3ដំណើរការអនុម័តកម្ចីគឺពិតជារហ័ស ABA យល់ច្បាស់ថាអាជីវកម្មត្រូវការកម្ចីដែលប្រើពេលខ្លីបំផុតដើម្បីកុំឲ្យខកខានឱកាសដ៏ល្អនៅក្នុងការវិនិយោគដូច្នេះ ABA ផ្ដោតយ៉ាងសំខាន់គឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរការស្នើសុំកម្ចីមានភាពរលូននិងរហ័សតាមដែលអាចធ្វើទៅបានក្រុមការងារកម្ចីនៅធនាគារ ABA នឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីដំណើរការអនុម័តកម្ចីដើម្បីឲ្យប្រកាសថាការស្នើសុំអាចសម្រេចជោគជ័យនៅក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃប្រសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍លើកម្ចីអាជីវកម្ម ABA ខ្ញុំសូមណែនាំលោកអ្នកឲ្យធ្វើការណាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញកម្ចីរបស់ ABA តាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ010 630 728 098 203 333ឬ1800 203 203 លោកអ្នកក៏អាចអញ្ជើញទៅសាខា ABA ដែលជិតលោកអ្នកបំផុតដើម្បីជួបពិភាក្សាផ្ទាល់ជាមួយ Great time during our coffee break and making connection with our participants. So in the next agenda, we are going to have the presentation or challenge statement from our domain expert. Please kindly allow me to once again briefly introduce you our domain expert, Mr. Oi Ji Hieng, Head of Light Business Lending Department from ABA Bank, Mr. Eung Po Hang, Managing Director from Kapia Cyber Co Ltd, Mr. Non Sapanon, Founder of ERP Compass, Mr. Tin Gomain, Founder and Managing Director of Big A Co Ltd, and Mr. Chan Rotha, Vice Chairman of Rok Business Committee. However, due to an unavoidable commitment, Mr. Rotha is not able to join us today. So we will proceed our session with a pre-recorded video prepared by our domain expert. So without further delay, may I kindly please invite Mr. Eung Ji Hieng, Head of Light Business Lending Department, ABA Bank, to deliver a challenge statement on inclusive digital finance for the informal economy. Hello. Good morning, everyone, entrepreneur, startup, innovator, ladies and gentlemen. My name is Chu Hieng. I am currently the head of large business lending department from ABA Bank. But basically, my job responsibility is to analyze credit proposal and also approve credit proposal, a loan request actually. First, let me briefly introduce myself. I hold international master in management from Audencia Business School from Nantes City in France, and I also have BA in economics from RULE and English BA from IFL. I've been in banking industry for 10 years. So this year marked my 10th experience. So first I started with Maybank and presently I'm with ABA since 2018. So actually 10 years is very short because just now during the coffee break I met with the startup with Bong. They have like longer experience than I am. So where I work, ABA Bank was established since 1996. Currently, ABA Bank is the largest bank in all aspects, asset, deposit, loan, etc. ABA Bank is the subsidiary of National Bank of Canada, 100% owned. So our total asset is 13.8 billion. Our deposit is 11 billion. Our gross loan is 8.7 billion. As you can see, equity 2.2. Net profit for 2024 is almost
300 million US dollar. We have 99 branch and sales banking 46. So we have many products, as you may know, you may use. We have saving, we have payment, money transfer, ABA mobile app. Recently, we also launched the analytic, ABA analytic, where you can see your, analyze your spend. We have internet banking for business. We have sales banking 24/7, ABA, card machine. We have loan, the red one is where I am working. We have trade finance, we have consumer loan, we have salary loan, and others. So just a brief. So let's talk about the challenge, the problem. So I will be assisting the startup for the topic of inclusive digital finance for the informal economy. So informal economy refer to those that are not regulated, not taxed by the government, like the street vendors, the gig worker, tuk-tuk driver, and most importantly, agriculture farmer. So to give you an idea why we need to improve financial inclusion, this is the data from World Bank Group as of April 2025. So from the study, only 7.1% save. So the rest, they earn and spend. So from 7.1% that they save at home. 75% of them save the money at home, you know, under the pillow, the mattress. And only 9% are saving at bank and MFI. The rest, like Tongtin and others. Let's talk about loan. So as you can see, we have formal and informal lending. So only 40% of them use the formal lending at bank or MFI. The rest, they use the other sources like the private lender, loan sharks, social network, etc. Okay, this is the mobile phone. So from the study as well, 88% of the study group, they use mobile phone, they have mobile smartphone. But from 88%, only 17% actually have, you know, finance mobile app in their phone or saving account. 83% they don't know. This is to give you an idea. So as you can see, the study is from not all the Cambodian population, but we can see that still majority of population, they don't have, they don't sell, they don't use the formal saving route, and still have 60% use informal lending because of the other issue, and the usage of financial app is still low. So how to cope with this issue or barrier? So there are many possibilities, many ways to improve. First of all, financial literacy. Secondly, accessibility to the finance. And thirdly, barrier removal. So what have banks and MFI doing to cope, to adapt to this situation, to improve? Actually, like more and more FI, financial institutions, they build their own mobile app. They expand their branches, agents, and ATM, increase ATM 24/7, and employee who will directly guide and teach the people. I believe you all here use ABA mobile app, I think 100%. But even though there are 80,000 new customer every month sign up for the mobile app, we only have a total customer of 4.5 million currently. So out of 17 plus million population, around 25 million use ABA mobile app. So we have a lot of room to grow.
Okay, let's talk about the lending part. So currently we have many challenges. I only speak about the big one. Lacking of proper financial record. So as you may know, many business owners, many informal economy, they don't have proper record of their financial. You know, there's no record of income, there's no record of spend. When they need to spend, they just take out the money and pay. So when they come to the bank, I need loan for, let's say, open new store, etc. They don't have the record to show us what is their income per month, what is their spend per month. So we don't know what is the available cash flow, what is the capacity to repay back. Secondly, no formal credit history. So especially micro loan, those small business, they usually take the private loan. So when they come to the bank, the bank doesn't have the way to find out what is the total loan, what is the total amount they pay. They have to pay every month. Okay, some people have the first two, but it's come to reliability. So how to validate, how to make it reliable. So when they report, oh, I have income of 10,000 per month, net profit 5,000, let's say. So what's to verify? How to know that it's reliable? And lastly is credit discipline. We don't know if after they take out the loan, they will use it to the right purpose, they will use it for the productive purpose or not. These are all the challenges currently we are facing, the big one. There are other things that I will explain later with the startup. So what is the possible solution? So possible solution, it can be, from what I think, it can be mobile lending platform, digital wallet, or credit scoring system based on behavioral data, etc., to help the bank make informed decision. It's easier for both the applicant and the lender. So it is, and I am excited to be a part of this inspiring competition where innovation meets impact, and I hope to see a bold idea that aim to have more and more Cambodian people access to formal finance, all in terms of all aspects. So, yeah, I thank you for this opportunity, and I hope to see and get experience from everyone also. Thank you. Thank you very much, Mr. Chi Hieng, for your presentation. Next, I would like to kindly invite domain expert from Kapia Cyber Co. Ltd, Mr. Ung Po Hai, to deliver the challenge statement on combating the rise of online scams. ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបោះហើយខ្ញុំមកពីការពារ Cyber អញ្ចឹងយើងនឹងធ្វើការជជែកគ្នាថាតើអ្វីទៅគឺជាបញ្ហាដែលកើតឡើងនៅក្នុង Cyber Security ឬក៏ Online Scam នៅពេលសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះអញ្ចឹងខ្ញុំសូមនិយាយពីជាភាសាខ្មែរដើម្បីយើងអាចយល់បានទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងពីខាងពួកខ្ញុំមកខ្ញុំជាការពារ Cyber Quality ខ្ញុំជាផ្នែកមួយនៃ TSC Alumni ដែលយើងនៅក្នុង DPA កាលពីប្រហែលឆ្នាំមុនហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺយើងមាន office នៅលើផ្លូវទេពហតចា៎ vision របស់ពួកយើងគឺយើងចង់ build ជា cyber resource ក៏ដូចជា service និង platform ដែលមាននៅប្រទេសកម្ពុជាដើម្បី support local business ទាំងអស់គ្នាចា៎នេះគឺជា service របស់ពួកខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំមានតាក់ទងជាមួយនឹង technical service តាក់ទងជាមួយនឹង application testing application assessment មានតាក់ទងជាមួយនឹង compliance service ក៏ដូចជា training ដូចគ្នាអញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹងបញ្ហាដែលយើងជួបប្រទះសពថ្ងៃមិនថានៅខ្មែរយើងក៏មិនថានៅប្រទេសផ្សេងៗគឺជួបប្រទះទាំងអស់តាក់ទងជាមួយនឹងបញ្ហា online scam ឬក៏តាក់ទងជាមួយនឹង cyber security បើសិនមកយើងនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងបញ្ហាមែនតែនគឺយើងឃើញថា
នៅក្នុង cyber security គឺសឹងតែលើស 70% គឺបញ្ហាទៅលើគេអាចនិយាយថាមនុស្សគឺជាចំណុចខ្សោយបំផុតនៅក្នុង cyber security បើសិនបើគាត់អត់បាន aware តទៅជាមួយនឹងបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងឯងអញ្ចឹងមិនយើងឃើញសប្តាហ៍ថ្ងៃគឺមានការ scam មិនថាគាត់ជាអ្នកប្រើប្រាស់អ៊ីនធឺណិតមិនថាបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនបើសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នាជាបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងទទួលបាន phishing email សឹងនៅរាល់ថ្ងៃសឹងតែលែងចង់មើលគឺបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាកើតឡើងនៅលើម្នេះនេះឯងគឺដោយសារតែគាត់បានមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីទប់ស្កាត់នឹងការវាយប្រហារអញ្ចឹងបានយើងឃើញតកតងជាមួយនឹងមកដល់ជំនាន់នេះគឺ attacker គឺគាត់ងាយស្រួលមែនតើតកតងជាមួយនឹងការវាយប្រហារថាតែយើងឃើញមាន AI កាន់តែកើនឡើងអញ្ចឹងគឺគាត់អាចប្រើប្រាស់តកតងជាមួយនឹង tool ទាំងអស់ហ្នឹងដើម្បី generate ជា scam ឬក៏ជា technique ផ្សេងៗដើម្បីបោកបញ្ឆោតអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏ជនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងទាំង cyber security attack ទាំង online scam គឺវាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់យ៉ាងខ្លាំងទៅដល់ក្រុមហ៊ុនក៏ដូចជាអ្នកប្រើប្រាស់ឧទាហរណ៍ចាស់ស្ដែងយើងជាបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនទេតែយើងជា internet user ឧទាហរណ៍ថា account របស់យើងត្រូវបានគេ hack ឬត្រូវបានគេ scam គេ take over គេអាចយក account របស់យើងទៅបោកបញ្ឆោតអ្នកផ្សេងខ្ចីលុយឬក៏អីចឹងទៅអញ្ចឹងធ្វើឲ្យយើងខាតបង់ទ្រព្យសម្បត្តិឬក៏យើងអាច leak ព័ត៌មានអីផ្សេងរូបថតឯកសារសំខាន់ចេញទៅអ៊ីនធឺណិតជាដើមអញ្ចឹងបញ្ហាហ្នឹងគឺវាកើតឡើងច្រើននៅសម័យឥឡូវហ្នឹងអញ្ចឹងបានយើងតែងតែសួរសំណួរហ្នឹងថាចុះបើបញ្ហាហ្នឹងកើតឡើងរាល់ថ្ងៃហេតុអីបានអត់មានការទប់ស្កាត់ហេតុអីបានយើងនៅតែចាញ់បោកតកតងជាមួយនឹងការ scam ឬក៏តកតងជាមួយនឹង phishing រហូតអញ្ចឹងគឺវាមានកត្តាច្រើនដែលចូលរួមយើងអាចកាត់បន្ថយបានប៉ុន្តែយើងឃើញថាបញ្ហានៅតែកើតមាននេះគឺដោយសារតែមានកត្តាមួយចំនួនឧទាហរណ៍ថាទី1តកតងជាមួយនឹងអ្នកប្រើប្រាស់អ៊ីនធឺណិតដូចជាបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនគឺគាត់អត់ទាន់យល់ដឹងតកតងជាមួយនឹងថាតើអ្វីទៅគឺជា scam អ្វីទៅគឺជា cyber attack ហើយតកតងជាមួយនឹង cyber attack ហ្នឹងគឺកើតឡើងដល់ពេលណាហើយគេវាយប្រហារយើងមិនគឺគាត់អត់ទាន់ដឹងទេអញ្ចឹងបាននៅពេលដែលយើងឃើញ Telegram message អីមួយឬក៏ email អីមួយគឺយើងនឹងអាចចាញ់បោកឧទាហរណ៍ថាយើងឃើញ email មកឈ្នះ$1 million ឬក៏គេធ្វើអីផ្សេងដើម្បីបោកឲ្យយើង click link ឬក៏យើង install កម្មវិធីផ្សេងអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងបើសិនបើគាត់អត់មានតកតងជាមួយនឹងចំណេះដឹងបែបហ្នឹងគឺគាត់នឹងអាចងាយចាញ់បោកគេសម្បីនៅខាងក្រុមហ៊ុនឬក៏នៅធនាគារអីក៏ដោយបើសិនបើគាត់ចាយលុយអស់$1,000ដល់លាន$តកតងនឹងការពារ technology តកតងមួយនឹង server ប៉ុន្តែបើសិនបើបុគ្គលិកគាត់ click ឬក៏ចុចទៅលើ phishing link មួយគាត់ឲ្យ password គេបាត់អញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹង defensive ដែលគាត់invest រាប់ម៉ឺនរាប់លានហ្នឹងគឺសឹងតែអត់ប្រយោជន៍អញ្ចឹងបានថាតកតងជាមួយនឹងបញ្ហាទី1ហ្នឹងគឺដោយសារតែយើងអត់ទាន់យល់អ្វីទៅគឺជា cyber attack ហើយយើងឃើញថាមានគ្នាច្រើនមែនតើតកតងជាមួយនឹង cyber គឺរបស់ IT ប៉ុន្តែវាមិនមែនទេតកតងជាមួយនឹង cyber គឺជាការងាររបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវការពាររបស់ខ្លួនឯងសិទ្ធិរបស់ខ្លួនឯងព័ត៌មានរបស់ខ្លួនឯងក៏ជាព័ត៌មានរបស់ក្រុមហ៊ុនដូចគ្នាអញ្ចឹងបញ្ហាមួយទៀតតកតងជាមួយនឹងអ្វីដែលយើងឃើញសប្តាហ៍ថ្ងៃបើសិនបើយើងជា SME ជា startup គឺយើងមានអត់សូវមានបាត់ចិត្តដើម្បី invest ទៅលើតកតងជាមួយនឹង cyber security ឬ online scam ហ្នឹងគឺយើងអត់បានថាមានការបង្រៀនទៅលើបុគ្គលិករបស់យើងថាតើអ្វីទៅគឺជា online scam អ្វីទៅគឺជា cyber attack គឺយើងនឹងអត់មានគឺយើងអត់ហ៊ានជះលុយទៅលើវាអញ្ចឹងវាអាចជាបញ្ហាមួយដែរហើយក៏ដូចជាយើងឃើញម្ដងថ្ងៃហ្នឹងដោយសារតែតកតងជាមួយនឹង business របស់យើងគឺវាទៅ online សឹងតែទាំងអស់ហើយអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹង attack surface គឺវាកាន់តែធំជាងមុនអញ្ចឹងនេះគឺសិតតែជាបញ្ហានៅក្នុង cyber security attack មិនថាជា online scam ទេហើយយើងក៏មានជាដំណោះស្រាយមួយចំនួនដែរប្រហែលជា startup អាចនឹងដោះស្រាយបានដូចគ្នាតែថាថ្មីយើងអាចមានជាអីមួយដែលយើងអាចថាយើងធ្វើការបង្រៀនតកតងជាមួយនឹងអ្នកប្រើប្រាស់អ៊ីនធឺណិតមិនថាជាបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនឬក៏មិនថាជា SME គឺថ្មីគាត់យល់ចំណេះដឹងតកតងជាមួយនឹងការការពារទៅលើ online scam ហ្នឹងហើយក៏ដូចជាយើងអាចមានជា tool អីមួយឬក៏ជា system ឬក៏ជា platform អីមួយដែលអាចជួយឲ្យ internet user គាត់អាច detect ថាហ្នឹងគឺជា scam ឬគឺជាអីអត់ឧទាហរណ៍ថាបើសិនបើយើងឃើញមាន email មកមួយយើងធ្វើម៉េចមិនដឹងថា email ហ្នឹងគឺជា email មែនតើធ្វើម៉េចយើងដឹងថា email ហ្នឹងគឺជា phishing email អញ្ចឹងប្រហែលជា
វាអាចមានជា technology អីមួយដើម្បីជួយ detect អាការងារទាំងអស់ហ្នឹងសម្រាប់អ្នកដែលគាត់អត់ទាន់មានចំណេះដឹងតាក់ទងជាមួយនឹង cyber ហើយក៏ដូចជាយើងអាចមានជា service មួយដែលជួយ respond ទៅលើការ attack ហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាបើសិនបើគាត់ចាញ់បោក phishing គេកុំព្យូទ័ររបស់គាត់ត្រូវបាន ransomware គេ encrypt ឯកសារឬគាត់បាត់ឯកសារតើមាន startup ណាមួយដែលគាត់ជួយ respond ទៅលើហ្នឹងគាត់អាច restore ឯកសារវិញបានអត់អាហ្នឹងប្រហែលជាអាចតែជាដំណោះស្រាយមួយដែលយើងត្រូវការចាំបាច់នៅក្នុង business របស់យើងអាចថាវាមានជា threat intelligence វាអាចជា platform មួយដែលអាចជួយ share ព័ត៌មានតាក់ទងជាមួយនឹងការ attack ផ្សេងៗនៅលើ internet ឧទាហរណ៍ថាតាក់ទងជាមួយនឹងការmessage តាម Telegram ឬក៏អីចឹងជាដើមបាទចឹងហ្នឹងគឺជាបញ្ហាដែលយើងជួបប្រទះសពថ្ងៃហើយក៏ដូចជាអាចតែជា solution មួយចំនួនដែលយើងគិតថាប្រហែលជាយើងអាចជួយទៅដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាបានសូមអរគុណ Thank you very much, Mr. Pohai, for your presentation. Now, I would like to kindly invite our domain expert from ERP Compass, Mr. Nonsapanon, to deliver the challenge statement on simplify ERP system for Cambodian SME. បាទសូមជម្រាបសួរទៅដល់ startup ជា top management ឬក៏អាចផ្សេងៗហើយនេះដែរសូមអរគុណទៅដល់ចូល startup ដែលបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំចូលរួមជា expert ទៅលើផ្នែកហើយខ្ញុំបាទសុផាណុនហើយទៅខ្ញុំឲ្យគេហៅ non វាខ្លីហើយងាយស្រួលហៅជាក់ស្ដែងខ្ញុំជា founder ហើយនិង CEO របស់ ERP Compass ដែលខ្ញុំសូម brief បន្តិចពី ERP Compass តើពួកយើងកំពុងធ្វើអីហើយ ERP Compass provide អីគេ ERP Compass currently ពួកយើង provide ជា Odoo service ដែលពួកយើង implement customize ហើយនឹងយើង tailor service មួយម្ដងទៅលើ business ផ្សេងគ្នាដែលវាជា ERP ប៉ុន្តែយើងត្រូវ customize this and that ដើម្បី adapt ទៅ different kind of business ហើយជាក់ស្ដែងក្រោយខ្ញុំចេញពី technology ទេខ្ញុំ expertise in Python and also ERP trainer ជាប្រចាំខ្ញុំតែងតែផ្ដល់ឱកាសឲ្យបងប្អូនរៀននៅឆ្នាំទី2ទី3គាត់ឲ្យចូលរួមរៀនមួយខ្ញុំតាក់ទងជាមួយនឹង Python ហើយ especially ទៅលើ ERP concept ពីលើនឹងខ្ញុំរៀន software engineering ប៉ុន្តែដោយសារតែខ្ញុំ feel ថា favorite របស់ខ្ញុំទៅលើ business ហើយនឹង concept នៃការ implement software ទៅឲ្យ business solve problem របស់ business អីចឹងទៅin my first year in the bachelor program ខ្ញុំ start interest ទៅលើហ្នឹងមកគឺខ្ញុំចាប់ដើម explore ពី ERP អីគេទៅ ERP ដែលពេលហ្នឹងវាមាន idea តិចមែនតែនៅខ្មែរយើងអត់ទាន់សូវជាការ implement ច្រើនទេហើយក្រុមហ៊ុនមួយចំនួនទូចតែគាត់ implement ERP នៅក្រុមហ៊ុនគាត់ដូចជាមាន SAP មានអីដែលគេ implement អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែដល់ទៅពេលដែលខ្ញុំរៀនពី ERP ហ្នឹងទៅយើងឃើញតែ adapt ឲ្យ small and enterprise គាត់មានឱកាសក្នុងការប្រើដើម្បី scale business របស់គាត់ដែរបាទបន្ថែមពីលើខ្ញុំក៏ចូលរួមក្នុងការ start business មួយចំនួនដែលជាមួយនឹងក្រុមការងារផ្សេងទៀតដែរដូចជា concept របស់ AI ហើយឬក៏ development អីអញ្ចឹងទៅបាទជាក់ស្ដែងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកឡើងពី challenge ទី5ទាក់ទងជាមួយនឹង simplify ERP សម្រាប់ Cambodian SMEs អញ្ចឹងតើ ERP មាន problem ឬក៏ business បែបម៉េចដើម្បីយើងដោះស្រាយវាបានហើយជាក់ស្ដែងទូទៅហ្មងគឺនៅពេលដែលយើងនិយាយពី ERP project វា costly វាថ្លៃអញ្ចឹងទៅបានពិបាកក្នុងការ implement ហើយវា complex មានន័យថា ERP មួយវាអត់សូវងាយស្រួលក្នុងការប្រើទេដោយសារតែទូទៅ ERP ដែលយើង implement វាមកពី global ហើយ business company មួយគាត់ត្រូវ adapt ទៅតាម software គេដែរហើយក៏ customize បានមួយចំនួនដែរប៉ុន្តែ it still have some complexity នៅក្នុងការប្រើប្រាស់ហើយមួយទៀតនៅពេលដែលយើងនិយាយពីការដាក់ ERP នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមួយយើងអត់អាចឲ្យ IT guy ឬក៏ IT support ដែលគាត់អត់ទាន់ understand ពី business ទៅ implement ឬក៏ទៅ develop បានទេ
វាត្រូវការអ្នកមានបទពិសោធន៍ក្នុងការ understand ថាតើ ERP ដើរបែបម៉េច business របស់គេ procedure បែបម៉េចសិក្សាពី SOP របស់ក្រុមហ៊ុនមួយឲ្យ clear ហើយបានអាចទៅ implement ដើម្បីទាញហើយនឹងប្រើប្រាស់ system ហ្នឹងឲ្យវាទៅតាមតម្រូវការហើយនឹងវា fit ជាមួយនឹង business ហ្នឹងបានអញ្ចឹងទៅយើងឃើញថា ERP បើយើង implement ទៅឲ្យ small and medium វានៅ challenge រឿងច្រើនដែរបើយើងមើលពី current យើងទៅតាមឲ្យ MIST យើងមានប្រហែលជា 50,000 SME ដែលបាន register នៅឆ្នាំ 2022 ហើយជាប្រចាំប្រហែលជា 40,000 ដែលគាត់ register ជាប្រចាំមានន័យថាប្រចាំឆ្នាំហើយនៅក្នុងនោះមាន industry ច្រើនបើយើងមើលទៅមានដូចជា agriculture food processing garment ហើយផ្សេងទៀតជាពិសេសតកតងជាមួយនឹង wholesale retail construction and real estate service អញ្ចឹងទៅពី market landscape ចំនួននេះអាចនិយាយថាវាបើប្រៀបធៀបមួយ global វាអាចនិយាយទូចប៉ុន្តែបើសម្រាប់ការ provide service មួយដែលពួកយើងដោះស្រាយបានវានៅ amount ធំមែនតើព្រោះថានៅក្នុងចំនួនប្រហែលជា 50,000 ហ្នឹងបើយោងទៅតាមព័ត៌មាន unofficial ដែលខ្ញុំបាន research ដឹងទៅមាន SME តិចមែនតើដែលបានកំពុងប្រើ ERP ហើយនៅក្នុងចំនួនទាំងអស់ហ្នឹងប្រហែលជា 10-20% ទេអញ្ចឹងយើងឃើញថានៅសល់ 70-80% ទៀតដែលយើងត្រូវនៅសល់ open market សម្រាប់ការយើង provide solution ទៅលើប្រភេទ ERP ហ្នឹងហើយបើយើងមើលទៅចន្លោះពី 2020 មកដល់ 2025 ការដែលមាន service ERP ពីខាងក្រៅក៏មានសន្ទុះច្រើនដែរប៉ុន្តែភាគច្រើនសុទ្ធតែជា ERP ធំហើយវាអត់ទាន់ ready សម្រាប់ localize ឬក៏ adapt នៅខ្មែរយើងបានទេបាទអញ្ចឹងបើយើងមើលពីឱកាសក្នុងការ support ឬក៏ provide ERP service នៅស្រុកខ្មែរយើងយើងឃើញថាទីផ្សារនៅធំប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើង provide យើងផ្ដោតទៅលើ key មួយចំនួនបើយើងនិយាយពីតម្លៃសម្រាប់ SME ហើយនឹង enterprise គាត់មាន limit budget ដែរសម្រាប់ការចំណាយទៅលើ software ក្នុងការ run business របស់គាត់ព្រោះថាថ្លៃដើមភាគច្រើនគាត់ត្រូវបានចំណាយទៅលើការដេញតាក់ទងជាមួយសម្ភារៈឬក៏ product inventory គាត់យកមកលក់អញ្ចឹងអាចថាជា future plan ចំណុចមួយចំនួន affordable is a key មួយដែលមួយទៀត localize បើយើងអត់ទាន់មាន ERP software ណាមួយដែលជារបស់ខ្មែរដែលយើង develop ឲ្យវា fit 100% ទៅតាម operation ជាក់ស្ដែងទេប៉ុន្តែយើងអាចព្យាយាមអង្គន់ទៅតាម sector ឬក៏ industry ដែលយើងចង់ develop វាឧទាហរណ៍យើង focus trading យើង focus ទៅលើ retail store ឬក៏យើង focus ទៅលើ online អញ្ចឹងទៅដែលវាជា centralized data system មួយដែលយើងអាចវាជាផ្លូវការហើយនៅក្នុងនេះយើងអាចតាក់ទងជាមួយនឹងការដែលមើលពីភាពជាក់ស្ដែងរបស់ ERP ហ្មងធំពេកវាធំអាចនិយាយថាបើយើង compare ERP ដែលចេញពី global ដូចជា SAP Oracle Microsoft Dynamics ឬក៏ ERP ផ្សេងដូច Odoo អីអញ្ចឹងវា build for generic business ហើយគេមាន expertise របស់គេមួយអីអញ្ចឹងទៅដូច SAP ខ្លាំងទៅលើ production line ដូចជា Salesforce គាត់ខ្លាំងផ្នែក sales and marketing អីអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមាន ERP មួយដែល fit មកនៅ local យើងហ្មងគឺ market នៅធំមែនទេអូខេអញ្ចឹងពី experience របស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំបានចូលរួមធ្វើទៅលើ ERP provide service customize tailor ទៅតាម business ផ្សេងខ្ញុំបានបញ្ចប់ project រៀងច្រើនដែរអាចឲ្យចូល 80-90 project អីមកដល់ឥឡូវពីខ្ញុំ start ដំបូងមានទាំងតូចទាំងធំហើយ project ដែលខ្ញុំអាចនិយាយថាធំជាងគេដែលខ្ញុំ implement សម្រាប់ construction start from all operation មានទាំង Asia accounting construction operation ទាំង inventory អីអញ្ចឹងទៅគាត់មានបុគ្គលិករហូតដល់ 1,500 នាក់ដែលគាត់ធ្វើគ្រប់ project ហើយវាជា experience មួយដែលខ្ញុំអាចនិយាយថារៀងចាស់ឆ្នាំទៅលើចំណុចហ្នឹងដោយសារតែវារៀង complex ហើយខ្ញុំដោះស្រាយបានដោយគាត់ full operate ទៅលើហ្នឹងហើយជាអីដែលខ្ញុំអាចជួយបានគឺខ្ញុំអាច identify ថាតើ issue នៅ ERP នៅខ្មែរយើងដែលគេត្រូវការ
ហើយខ្ញុំអាចបញ្ជាក់ពី ERP ដែលមាននៅ market ទាំង global ទាំងនៅខ្មែរពួកគាត់ខ្លាំងផ្នែកអីពួកគាត់ខ្វះផ្នែកអីដូចមាន Odoo មាន SAP Microsoft Dynamics Oracle Salesforce Zoho and so on មានមួយចំនួនទៀតដែលនៅក្នុងហ្នឹងសុទ្ធតែ ERP ប៉ុន្តែតើពួកខាងអីគេខ្សោយអីគេហើយយើងត្រូវការមាន key អីដើម្បី identify root cause នៅក្នុង local របស់យើងមួយទៀតតើតើនឹង brainstorm idea ថាតើ SME នៅខ្មែរយើងគួរតែមាន key អីឬក៏មាន idea ណាដើម្បីយើងបញ្ចូលតើតើជាមួយនឹង concept នៃការ develop ទៅលើ ERP ដែលយើងនឹងមានហើយជាក់ស្ដែងដោយសារតែពួកយើងមាន vision ជាគោលដែលខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំតែងតែសម័យចង់ឃើញថាខ្មែរយើងមាន software ខ្លួនឯងដែរហើយដំបូងមកខ្ញុំ provide ERP service ដោយសារតែខ្ញុំឃើញថាវាធំពេកវាធំដោយសារតែបើយើងនិយាយពី build point of sale build accounting យើងអត់តនិយាយតែពី ERP យើងគ្រាន់តែនិយាយតែ build accounting software មួយក៏វារៀងធំហើយប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងការ build ERP វា possible ហើយពួកយើង currently មានពី2019មកពួកខ្ញុំ start up ហើយមកដល់ឥឡូវយើងខ្លាចជា official company ពួកយើងមាន team ប្រហែលជា15 16ដែលកំពុងតែ provide service ហើយនឹង form develop ទៅលើ that kind of service ដែលផ្ដោតទៅលើ ERP នឹងដែរពួកយើងអាចចូលរួមនឹង cooperate ក្នុងការ develop ឬក៏ brainstorm idea ដែលវា relate គ្នាអីអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងបើយើងនិយាយពី ERP វាប្រហែលជាមានរឿងច្រើនហើយនឹងជាចែកគ្នាច្រើនសម្រាប់ team ផ្នែក ERP អញ្ចឹងពីខ្ញុំសម្រាប់ domain expert មានប៉ុណ្នេះសូមអរគុណច្រើន Thank you very much, Mr. Sopanon, for your presentation. Now, I would like to kindly invite Mr. Tin Komain, founder and managing director of Big 8, to deliver the challenge statement on unlocking Cambodia talent and artist industry. សួស្តីបាទថ្ងៃនេះរៀងអត់សូវស្អកក៏អញ្ចឹងនិយាយបានតិចហើយចង់ថា domain expert ទាំង3អរគុណបាទព្រោះរៀង technical រៀងខ្ញុំស្អីយល់វាខ្លះអញ្ចឹងណាតែខ្ញុំវិស័យនឹងដែរថនថាខ្ញុំ present រៀងសប្បាយតិចដោយសារវិស័យ artist and KOL វាមើលទៅវារៀង out of the topic on technical ហើយជាទូទៅនៅ program it's a few years ដែលខ្ញុំធ្វើជា trainer ឲ្យភាគច្រើន surprisingly for this year I'm coming here for domain expert ហើយ my professor គឺនៅវិស័យ marketing and tech ហើយវិស័យ artist mostly ដោយសារយើងវិស័យ marketing វាអាចក្រោមការអញ្ចឹងnext slide អញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំ easy សាមញ្ញចង់ present company ខ្ញុំតិចអញ្ចឹងខ្ញុំ intro អញ្ចឹង company ខ្ញុំគឺ Big 8 ដែល up to 7 year ដែលយើង provide service ទៅលើ SME on ស្អកអញ្ចឹងសុំទោសទីដែរ on marketing business solution there is a lot of client ពួកខ្ញុំ working on តែយើងអាចនឹង cross មួយ brand ផ្សេងទៅលើ artist ដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹង7ឆ្នាំពីរវិចិត្រអញ្ចឹងយើង cross work តាំងពី CBC រហូតទៅដល់ Grab and my big client this year and last year is Grab especially Grab Food this year my go in Grab Food mostly on project Grab ញ៉ាំ24 and Grab merchant like ពុយ brown អីចឹងណាបាទហ្នឹងហើយសាមញ្ញ of design ខ្ញុំ working on also localize and Benji ហើយនឹងតែ Emerson in working with artists ឆ្នាំមុន BA program របស់ Grab មួយ Lashima and this year ខ្ញុំ also work with Grab artist មួយទៀតគឺ Tena វា working Tena អាហ្នឹង company ពួកខ្ញុំប៉ុន្តែ profession ខ្ញុំគឺបកមកវិញ present ខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំ founding and managing director of Big 8ហើយ volunteer ខ្លះហើយនឹងសមាគម member of some association of business អញ្ចឹងមាន Isaac នេះគឺ alumni ប៉ុន្តែខ្ញុំអ្នកឈរឈ្មោះផ្លូវច្បាប់នៅ Isaac ហើយមានយាកហើយនឹងJSI បាទហើយ JSI ឆ្នាំហ្នឹងក៏ប្រហែលជាឆ្នាំខ្ញុំ implement ចុងក្រោយអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវ mostly go ទៅ professor របស់ខ្ញុំគឺខាង marketing ហើយនឹង business solution អញ្ចឹងណាហើយមើលទៅឯងរៀង formal ប៉ុន្តែឯថា
ម៉ាក់បរៀនទៅរៀនវិស័យ professional in marketing ប៉ុន្តែចំណងចំណូលចិត្តវិស័យសិល្បៈហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបកមកវិញរូបនេះសូវបានឃើញទេបើយើងធ្លាប់ឃើញខ្ញុំជាទូទៅខ្ញុំ present អស់ឲ្យធំអីចឹងណាតែ some photo it's more on វិស័យ artist ហើយអាចនិយាយថាវា up to 15 ឆ្នាំហើយដែលខ្ញុំគ្រូវិស័យហ្នឹង and community វិស័យ artist very small in នៅខ្មែរយ៉ាងជា small នៅក្រៅវាអាចធំនៅក្រៅធំហើយ community ខ្ញុំគិតថាខាងវិស័យ music អីអាចដឹងថាវាទូចមិនធំទេអញ្ចឹងណាវា a few community coming up ហើយខ្ញុំវា just the first pioneer មានថាក្នុងចំណោមអ្នកផ្សេងទៀតមិនខ្ញុំម្នាក់ឯងទេដែលធ្វើឲ្យ industry music moving on ដោយសារបកពី5ឆ្នាំមុនបងគាត់ដឹងហើយយើងចូលចិត្តអាចនិយាយថា copy ចម្រៀងគេពីក្រៅមកអាហ្នឹងបើចាស់គាត់ដឹងហើយតែក្មេងៗក៏អត់សូវដឹងទេថា so I'm just feel ពីមុនតែមាន digital ទេចង់និយាយចឹងណាចាំ just feel like ស្រុកខ្មែរហេតុអីបានយើងមិនធ្វើ original ខ្លួនឯងអញ្ចឹងខ្ញុំ team ខ្ញុំនៅ IFL like ពលឺ is also IFL អីចឹងណាអញ្ចឹងវា promote original music ខ្ញុំគិតថា music គាត់ដឹងហើយយើង promote original 10ឆ្នាំមុននេះទៅ so I'm not the first one there is a lot of people that doing that song ខៃបារមីwhoever ដែលគាត់នៅក្នុងហ្នឹងវាខ្ញុំម្នាក់ឯងទេប៉ុន្តែខ្ញុំ always behind the stage before my profession is always on professional and on marketing ចឹងណាយើងយកអត់ចង់ show off អីវិស័យ artist ទេវិស័យ artist ជាវិស័យមួយដែលវា more on ឯហៅ ground និយាយថា ground មកក៏ដឹងដែររៀង ground ចឹងណាខាងនោះអញ្ចឹងវាខុសគ្នាអញ្ចឹងតែថាវាយើងឆ្លៃសិល្បៈហើយប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីរយៈពេល10ឆ្នាំទៅក្រោយយើងឃើញនៅ market is very grow segment market is very grow both artist industry also influence industry មានថាវិស័យមិនវិស័យ artist វិស័យ influence ស្រុកខ្មែរមានថាដោយសារ digital social media អាចធ្វើឲ្យ influence content creators ស្រុកខ្មែរគាត់ increase ដោយគាត់មាន freedom to express themselves by online by music by whatever ប៉ុន្តែវាជា opportunity សម្រាប់វិស័យ brand ត្រូវការ endorse the brand ត្រូវការវាក៏ opportunity សម្រាប់ public លក្ខណៈ pub លក្ខណៈ entertainment place need the artist ច្រើនជាងមុនបែរមិនត្រូវ depend on only one artist to perform on the stage នេះឲ្យ a lot diversities អញ្ចឹងវាខុសពីគេបន្តិចជាទូទៅវាអញថាបប domain expert មុនរៀង IT រៀងអីចឹងណាហើយវា surprise ដែលខ្ញុំពីព្រោះវាមានអ្នក direct challenge ហ្នឹង one is also music one is more on KOL control system អីចឹងទៅហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបាច់ផុសពីព្រោះខ្ញុំរៀងលាក់ហ្នឹងហើយព្រោះជាទូទៅស្ងាត់អញ្ចឹងthe specialist ខ្ញុំគិតថាបើ specialist music មួយមិនខ្ញុំទេគឺមិនគិតថាបាមីប្រកាសជាខ្ញុំហងមាសប្រកាសជាខ្ញុំតែបើ specialist ទៅលើ KOL ប្រហែលជាមាន company មួយទៀតច្រើនជាងខ្ញុំតែបើថាអ្នកដែល specialist ទាំង KOL ទាំង artist ទាំង business start up ហើយជាមួយនឹង tech វាខ្ញុំទេយកអូនខ្លួនឯងតិចណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអានោះខ្ញុំ rest concert ឯងថ្ងៃមុនខ្ញុំធ្វើការមួយក្រសួងសន្តិការធ្វើ concert សន្តិការ2023ហ្នឹងហើយបកតិចបងសុំបកតិចភិតិកូនចៅការឲ្យខ្ញុំឯកាលមុនអញ្ចឹងខ្ញុំជឿចិត្តដោយសារ my expertise it's more on ខ្ញុំបកកែមួយគឺខ្ញុំតិចខ្ញុំអត់ខ្ញុំបកកែច្រៀងទេអ្នកខ្លះបកកែច្រៀងតែខ្ញុំអត់បកកែច្រៀងខ្ញុំបកកែស្ដាប់ my A is good ដឹងថានឹងវាត្រូវ trend ដឹងថាជំនាញនឹងវាត្រូវ on the market ខ្ញុំគិតថាខាង music ដឹងទៀតហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំ focus on statement ទី6 is more on inside of music industry ស្រុកខ្មែរហើយ also KNL content creator ស្រុកខ្មែរដោយសារស្រុកខ្មែរបច្ចុប្បន្នខ្ញុំគិតថាវិស័យហ្នឹងវាធំខ្ញុំអាចនិយាយថា brand ambassador មួយ deal មិនមែន 1000 2000 ទេណា it's very big size of the market ប៉ុន្តែស្រុកខ្មែរគាត់ look down on that ហើយត្រូវបាន company មានថា artist អូខេឬក៏អីទៅជា brand endorse ស្រុកខ្មែរអីចឹងទៅចុះប៉ុន្តែ in the stage up to 5 years ចុងក្រោយយើងឃើញ a lot of artists a lot of KOL it's key optimize leader influencer celebrity មួយចំនួនគាត់ពីខ្មែរ endorse brand បានគឺថា internet brand ច្រើនពីមុនអត់ទេពីមុន
យើងអត់ដែរឃើញអាទិខ្មែរ endorse brand ទេទៅគេយក brand សុខគេលុយទៅក្រៅតែ district លុយនៅក្នុងប្រទេសច្រើនរហូតដល់អ្នកខ្លះគាត់ international មានថាគាត់ represent international brand ច្រើនជាងមុនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងវាជាប់ទៅទាំងវិស័យ music វាជា part of life មានថាយើងដឹងថាយើងថាអូវិស័យបកកែប៉ុន្តែយើងត្រូវភ្ជាប់ថា everyone like music it's a nature of human ហើយអញ្ចឹង this market is very big brand deal up to 1 លានទៅ 2 លានបើយើងអាចត្រូវដឹង market size ជា artist អញ្ចឹងsimply ខ្ញុំអាច rest ពីមុនខ្ញុំ rest ពីមុនហើយខ្លះអញ្ចឹងថានៅវិស័យនឹងស្រុកខ្មែរវា keep growing តែវានៅ still small ហើយអាចនិយាយថាតម្លៃខ្ញុំគិតថាតម្លៃវាពឹងទៅលើ popularity ហើយពឹងទៅលើមាត់របស់ម្នាក់មួយនឹង normally វាអត់មានព័ត៌មានច្បាស់ទេហើយដើម្បីយើងទៅរកគាត់បានអាចនិយាយថាយើង inbox ទៅគាត់ឬ manager គាត់ហើយនៅពេលដែលគាត់ popularity ច្រើនគាត់ដាក់តម្លៃអាចប្រើប្រយោជន៍ពេលមួយថ្ងៃយ៉ាងហើយវិស័យហ្នឹងអញ្ចឹងវាបាក់វាអត់មាន platform មួយដែលអាច control ដល់បញ្ហាមួយគឺអត់មាន platform មួយដែលអាចជួយ connect ហើយមួយទៀតសម្រាប់អ្នកក្រៅគាត់អត់ដឹងគាត់ sometimes គាត់អត់ no choice គាត់ដឹងគាត់តាម Facebook ប៉ុន្តែ they aware of a lot of អាចថា a lot of បើយើងមាន platform ឬក៏មានអីមួយដែលអាច show ថាវាមាន accurate តម្លៃមានថាវាមានអាច raise up artist ផ្សេងហើយកំពុង raise up មាន rate វាអីត្រឹមត្រូវព្រោះពេលខ្លះអ្នកនឹងបកកែអ្នកនឹងល្បីតែគាត់បាក់ធ្វើការ there is no the system that rate them for Grab or for other app យើងឃើញថានៅប៉ែក driver នឹងគាត់ធ្វើល្អយើងមាន rate តើនៅពេលដែលអត់ល្អគេមាន rate ប៉ុន្តែសម្រាប់មួយនៅមាន rate ទេ define on that ជាសេះតម្លៃជាសេះ market នឹង very challenge and until ខ្ញុំគិតថាវិស័យមកស្រួយគាត់ដឹងហើយពិបាកហូរហើយបើករណីថាម្នាក់នឹងគាត់នៅវិស័យគាត់ហើយគាត់ត្រូវហ្នឹងស្អែកឡើងភព every pub គឺមានគាត់មក every pub every កន្លែងផ្លេចមាន concert មានគាត់ច្រៀងមកម្នាក់ហ្នឹងគឺច្រៀងគ្រប់កន្លែងដែលអត់មានឈប់ប៉ុន្តែ artist ផ្សេងដែលបាន visible គាត់អត់មានឡើងច្រៀងទៀតទេ even គាត់មាន fan គាត់មាន fan base របស់គាត់ក៏ដឹងថាគាត់ច្រៀងណាហើយពេលខ្លះ client brand ឬក៏កន្លែងទីតាំងហ្នឹងក៏ពិបាកហូបដែរខ្ញុំបកមក topic រឿង influencer វិញក៏វាអាចមាន challenge នឹងដែរ influencer ស្រុកខ្មែរអាចនិយាយថាអ្នកខ្លះមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃខ្លាច influencer ដែរដល់ពេលគាត់ខ្លាច ខ្លាចជាមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃជា influencer អ្នកខ្លះអត់មាន career មានថាគាត់ professional ច្បាស់លាស់ហើយ the way communication គាត់ប៉ុន្តែមកនៅស្រុកគេដើម្បីខ្លាចជាតារាបានត្រូវបង្រៀនត្រឹមត្រូវមាន profession គាត់ត្រឹមត្រូវមាន platform ដែលគាត់អាចប្រាប់គាត់ទៅធ្វើមិនស្រុកខ្មែរនៅស្រុកខ្មែរទៅមកចាប់ start moving bigger forward ដែលវាមាន sit yo មាន music label មានអីដែលគាត់ជួយគាត់បានច្រើនជាងមុនហ្នឹង It's very simply next slide ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំ hope that all of especially for my team that work it you can consider to explore something more on control platforming នៅជប៉ុននៅម៉ាឡេគេមាន Animan system មានបើនៅម៉ាឡេមកទីគេមាន K influence ដែល control អាហ្នឹងអញ្ចឹងណាហើយបើវិស័យ music platform វាមាន artist manager អញ្ចឹងទៅ so we hope that we can raise up some platform ហើយខ្ញុំក៏មាន idea ថា why not doing that អញ្ចឹងណាប៉ុន្តែយើងតែដឹងថាពេលខ្លះមនុស្សយើងនៅ focus on ការងារផ្សេងយកមានពេលក្នុងការ focus នេះ maybe you as a new generation or the interest one can raise up for Cambodia ក្នុងវិស័យ support artist KOL ហើយនឹងមាន matching platform មួយដែលឲ្យពួក client brand artist ហើយជាមួយនឹង KOL influencer ហ្នឹងគាត់ធ្វើការមួយគ្នាបានហ្នឹងហើយបញ្ជាក់មួយទៀតក្នុងវិស័យ marketing គេមានពាក្យមួយចំនួនថាពាក្យ celebrity star KOL influencer artist and singer អញ្ចឹងពីរហ្នឹងវាមាន define ផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងណាបើយើងប្រើពាក្យថា influencer អ្នកហ្នឹងគាត់ mostly of influence something ជាតារាដែរតែដល់ពេលគាត់ល្បីគាត់នឹងអាចជា celebrity ហើយល្បីខ្លាំង create អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែសម្រាប់ KOL ពេលខ្លះគឺមិនជា celebrity ទេគាត់ជាអ្នកមួយដែល lead sale គាត់អាចជា sport គាត់អាចជាសូម្បីតែគាត់អាចជាមនុស្សមួយដែលថាឲ្យយើងទិញអីវ៉ាន់ហ្នឹងមិនប្រកាសជាតារា
ដោយសារយើងជា fan គាត់ influence by គាត់ for example យើងមើលឃើញនៅហ្នឹងគាត់បកកាយ on food ឬក៏ការ on gym គាត់មិនមែនជាតារាប៉ុន្តែគាត់ influence decision ថាអូអ្នកនឹងធ្វើចឹងល្អចឹងយើងត្រូវទៅតាម despite គេ KOL តែស្រុកខ្មែរគេច្រឡំ influencer KOL ជាមួយគ្នាទៅរហូតហើយមួយទៀតគឺ define ទៀត content creator គឺអ្នកដែល create content ប៉ុន្តែដល់ពេល create content យូរគាត់នឹងអាចខ្លាចជា KOL ហើយនឹង influencer artistic មិនមែនជា singer ទេ artist drawer ក៏ជា artist ដែរ drawer designer ក៏ជា artist ដែរប៉ុន្តែនៅពេលដែលគាត់អាចចេះច្រៀងបានមានថាគាត់ជា artist and singer ហ្នឹងហើយអញ្ចឹង simple thank you ប៉ុន្តែខ្ញុំមាន some insight opportunity តិចតួចដូចខ្ញុំមើល TikTok ខ្ញុំមើលតាមវាខ្លះខ្ញុំមើល trend អីចឹងណា maybe you can get a link on that ហើយ hope that យើង create ទៅថាអ្វីដែលយើងចង់ធ្វើគឺវាជា segment market មួយទៀតដែលយើងខ្វះពីព្រោះបច្ចុប្បន្នរដ្ឋាភិបាលគាត់ support ទៅ digital innovation ច្រើនซึ่งខ្ញុំថា start up គាត់អាច more digital ច្រើនប៉ុន្តែ we also have one market economic ដែលវាជា talent creative ដែលស្រុកគេកនូឬក៏វាកនូខ្លះលោកបានរាប់លានណាស្រុកខ្មែរវាគួរតែមានអ្នកធ្វើនឹងអញ្ចឹងវា it should be that our artists can be exposed across the border by digital platform អរគុណបាទ Thank you very much, Mr. Komen, for your presentation. Distinguished guests, ladies and gentlemen, as I have informed you earlier that Mr. Chan Ratha, Vice Chairman of Eurochem Agri-Business Committee, is not able to join us today. Therefore, may I kindly invite you to watch a pre-recorded video prepared by Mr. Ratha on the last two challenge statements, including market access for smallholder farmers and last-mile logistics for rural areas. Hello everyone, my name is Chan Ratha. I am the Vice Chair of the Agri-Business Committee of Eurochem. I'm honored to be invited by TSC to be a domain expert on challenge 3 and 4. Challenge 3 is on market access for smallholder farmer. 3 and 4. And challenge 4 is on market access for rural area. Smallholder farmer. That means challenge 4 more about my logistics for rural area. I have more than 18 years of working experience from teaching, research, consultant, and implementation for development, teaching, research, and public sector in Cambodia. The majority of which was spent on development, SME and startup in Cambodia. And more generally, was spent on the SME and startup development. Spending more than year private sector development focus on specifically spending on food system more than Cambodia and Southeast Asia, especially Mekong region. Specifically on food system in Cambodia and Southeast Asia, Vice Chairman especially Mekong region. Currently, I'm the Vice Chairman of Agri-Business Committee. A little bit of myself and currently my services. A little bit of myself and currently my services because now I have running as a independent consultant. So I have project management and man services support. Any project management and my portfolio interim support on any but mostly my portfolio is industry on the and also the development agriculture project agro SME development and business advisory and also the development project food SME development and business advisory working mostly on agri-food growth SME trends, team coaching and organizational growth, a lot on the trends university to the specialized center. Currently, I deliver from university to the specialized center. Currently, I deliver practical project management corporate team. For with Sunrise professional from the mid to senior level team. And number 4 is market access and from the mid to senior level. I've been working with and number 4 is market access and expansion services company. I've been working with different research
Singapore and market access company across the South Asia from Vietnam, Singapore and India. They are one to different to Cambodian market, then I subsector work with them. If they are one to access to Cambodian market, then I work with them for several projects. So from Singapore office, from Vietnam office, and from India office. Portfolio. So these are several of my past portfolio or past projects. Like I work with the mega farm in Ratnagiri with the Shoma group. World Bank project. Just conduct the ecosystem assessment for harnessing the World Bank project. I conduct the ecosystem assessment for harnessing digital agriculture technology in Cambodia. It's a regional project. Cambodia, Vietnam, and Laos. Actually, it includes Vietnam, Myanmar. But it's because of the situation, they moved from Vietnam. This report is available. I joined with other technical consultant for this report. TSC team. This report is available. And food safety campaign design strategy. Contact the TSC team. Investment facilitation for and food safety campaign design strategy for the GIZ. Investment facilitation for sustainable development focus on agro industry in Cambodia. Project. So this led by World Agriculture Forum and Council Development of Cambodia and together with MAF. Ministry of Agriculture. It was and Agri Partnership Development Program. Really great idea. Or Enterprise AC. Unfortunately, it was they could not finish it. Really great idea, but unfortunately we could not finish it. Engage in project again. I will hope I will engage project again because it will last mile logistics and help a lot to the agri product from last mile logistics. To the market, linking the agri product from agri cooperative to the market chain. If we can have the and the good e-commerce platform, good connected retail chain, also work with cooperative and the good e-commerce platform. One hub is 19. I also work with the AIM project. And also at that time I manage one hub is 9 provinces. Yeah. And also the previous one is the regional project. It's Southern Corridor. It's the ADB regional research project. Vietnam, Cambodia, Myanmar, and Thailand. So this is just some of my portfolio. There's a lot more. But this is the reference that I have worked extensively in agri-agro investment. So talking about the Agri-Business Committee and beyond Cambodia. So the mandate is the talking about the Agri-Business Committee Eurocham Cambodia. So the mandate is the committee is a platform for discussion and exchange with the view and advice of identifying issues affecting business in agricultural business sector and proposing constructive solution for the government through the government private sector forum and other venue of consultation. So this is the logo. You can see there's a link if you need more to learn more. Contact me, I can share. So the key objective is to promote and maintain constructive engagement with the real government of Cambodia. Second, to advocate real government Cambodia through the government private sector forum, working group 1 especially focus on agri-agro. To organize public events for company involved in agri-business and food processing. We conducted a lot of events for this. To provide support to the Ministry of Agriculture in reform action, to develop position paper, a white book. We have I think the Rocham is one of the active and regular to share with the organization that have a white book and best practices about the region. What are the best practices? Share with the RP in Cambodia to learn what are the best practices to foster public-private dialogue in the region and how we could apply in Cambodia to foster public-private dialogue under our mandate. So this is the key objective of the Eurocham Agri-Business Committee under our mandate. Agricultural landscape in Cambodia. Looking at by 2023 agricultural landscape in Cambodia. So by 2023 Cambodia produced nearly 37 million tons of agricultural crop. It's an increase of about 6% compared to 2022. And moved to 2024
Cambodia produced about 39.59 million ton of agricultural crop. It's about 6.9%. A 2.59 million ton increase from 2023. It's about 6.9% increase compared to 2023. So it means that we are decreasing in terms of output. So in 2023, on the agriculture share of GDP, in 2023, Cambodia GDP, agriculture contribute about 17% to the GDP, and to 2024, even we increase the production, but the percentage contribute to the GDP is smaller, in terms of volume, about 6.7%. But in terms of volume, our crops totally the key increasing. bottleneck in the agri sector. So this is based on the These are the key bottleneck in the agri sector. So this is based on the Cambodia Agri Census 2023. So there's low productivity and they're gonna by MAF and FAO. So there's low productivity and smallholder dominant. Climate you can go around. I just because time I will go quick. Climate vulnerability, linkage, and power loss. This is about climate change. Market inefficiency, linkage, and power loss. This is the critical one. Information gap. I think it linked to our challenge 3 and 4. Linked to the information gap. Yes, finance that is also linked to the our challenge as well. The finance constraint, just we need to address for that. By the traceability and quality standard. These are the key identified by the report. Looking at the opportunity in the agri sector, I think looking at the opportunity in the agri sector, I think challenge and to more fit with the main challenge. And also the applicant, I choose 3 production main efficiency and market linkage team, and also it interconnected. Critical Production efficiency and market linkage. Challenge 3 critical for so another one is challenge 3 efficiency and in logistic ecosystem. Challenge 4. So another one is e-commerce and for that efficiency in logistic ecosystem. Especially the we will go for detail for that when we and the last one meet, is connected especially the applicant for one-on-one for the challenge 3 and 4. And the last one is connected green retail chain. This is it also all it's a from secret myself, that we can go one-on-one. So if any this is more questions, all from myself. Please reach out to If me any or more questions or clarification, please reach out to me or the TSC team. Thank you. I apologize for the technical issue. Thank you very much, ladies and gentlemen, for your kind attention to the video. I would like to express my appreciation to our domain expert for the comprehensive presentation on the challenge statements. I believe that we have gained a lot of valuable insight into the issue each industry is currently facing. To our startup team, we hope you find the issue intriguing, and we can't wait to hear your solution. Distinguished guests, ladies and gentlemen, in token of appreciation to our domain expert, we have prepared some gifts. So may I kindly invite Mr. Sokhapanet, Head of Startup Development Department, to the stage to hand over the appreciation gift to our domain expert. Thank you very much. May I now kindly invite Mr. Oi Ji Hong, Head of Light Business Lending Department of ABA Bank, to the stage. Thank you very much, Mr. Oi Ji Hong. May I kindly invite Mr. Ng Po Hai to the stage, please. Thank you very much, Mr. Ng Po Hai.
May I now kindly invite Mr. Nun Sapanon to the stage. Thank you very much, Mr. Sapanon. Last but not least, may I kindly invite Mr. Tin Gomain to the stage, please. Thank you very much, Mr. Gomain. May I kindly invite our domain experts to come to the stage for a group photo session. I would also like to invite our distinguished guests, ladies and gentlemen, to kindly join together for a group photo session, please. Please kindly come to the front together. Distinguished guests, ladies and gentlemen, as we conclude today's event, on behalf of the organizer, I would like to express my gratitude to Excellency distinguished guests, ladies and gentlemen, who had participated in our event both physically here and through the live stream on Facebook and Telegram channel of the Joe Startup Center. Thank you very much for taking your valuable time in joining us today. We would also like to extend our gratitude toward our co-organizer, My Enterprise, for their significant support, ABA Bank for their generous sponsorship, and Domain Expert for their timely challenge statement. We would like to thank our media partner as well for their cooperation. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I hope you have taken a lot of valuable insight and connection that will continue to inspire you. Thank you again for joining us today, and I wish you a very wonderful day ahead. Thank you.